Nai di. Abo blade bai se khukma tong sio. Ani a RS tong phuru bai same wngjakha. Mok khulukna khe tabuk sapung nangna pala. Abo ang sak sak chaya khaima kwlaikha. So hello guys, jotono lamsogo ani kwtal vlog o. Tini ni o je vlog ya da guys. Ani kwpalo tai tam problem tei somosya phaina tongo saimaya do. Abo ang sak sak chaya khaima kwlaikha. Tamni himale norok oro thumbnail title nugwi saimankha na. Life o gari tei bike no twi hinkhe Fevikwik use ta khaidi hai chi guys. Sai lab kwrwi kha tini ang oswk khe nogo bo hwnjakha babu bai. Naidi. Direct phunugwi rwsiman. Yang thangni vlog ma khaisinai. Iko ani A7 naigadi. Nini puila o ani je vlog nainai rok eba Insta o reels nainai rok no saimano omo je omo ang Chrome ni A7 no je abo cover kwrwi da. Abo thepamani ta. Hinkhe tini ek somoyo waisa abo norok yang ni kaisa machine nukna kaisa omo hai line o ta thepajakya. Hinkhe abo waisa ang reserve thangphuru do, puila hwnkhe ang Fevikwik dui thepai mani ya no. Hinkhe waisa ang reserve thangphuru chwrai ta siya babo, mohai khulugwi bini mane loose khai khiba kya. Hinkhe ang khulugo thepa, khulugo thepa wngya abo chwrai a khaima bagwi loose wngwi thangkha ta. Hinkhe ang tam khaikha, mane aboni pore kwmaya kho do aphuru phano. Showroom o ang third servicing khaina thangkha, ani gari mobil rok change khainani, omorok khaina thangphuru hwnkha hinkhe aborok mohai khe bising rok to borok beng no dashboard beng wash khai rwbai do, mane hui rok rwbai khe aphuru kwmajakha ta borok, mane loose wngwi thangkha ba, jokhon tei abo kwma sinai bwla chwrai waisa khulugo waisa thepa wngwi thangkha hwnkhe aphuru. Hinkhe abo nugwi ni ang Fevikwik kisa kisa rwinai, kisa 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 se rwo, kisa kisa rwi thepai rwkhe tei kok ya jat no. Hinkhe balokha abo to, a kok to balokha do. Hinkhe jokhon tei ang tini gari hui tongphuru mwchangya hai tongo kaisa kwrwi yango hinkhe ba tut sip sitra mane tam sanai bo balokha ba. Abo khulugwi ni alka jat phan thepa sio nai bo khulugwi phan ton sio nai khuluk masa iko naidi halat bahai ma kya. Ao video o ta ang se chakjak liya do, ani AC yasa pora kuthuk kuthuk ma thanglaikha guys. Omo hai khe pora ekdom tini sapung hai nang theka. Sapung o se khulugwi manbaiya, kisa kisa khuluk mana tabuk dak wngjak camera o aswk wngya do naidi. Je bisiri wng tongkha naigidi. Ang le sai lab kwrwi kha gari suna hinwi gari rok sap khai phuru khulugwi rwkha ta. Sitrai tongkha hinwi nai. Hwnkhe ba tabuk khe mono tamo, mono tamo se khainai khe sala do guys. Omono tabuk ang tamo khainai hamnai naidi mo tabuk mo kono gari kwtalo mo hai rok mwchang si naila. Mo actually khe do ano agi bo sajak no ani babu sajak ta ano gari Fevikwik ta thepri ni tam mala ang mo tini simi ang mo hai wngjago, omo hai kunu kok ya do. Ani a RS tongphuru bai same wngjakha. RS puila ni je bwskang ni abo kwrwi ja, DRL lagi ang thepa do no ani reels o naidi. DRL thepamani bwskang tei abo theke nil bai kwchaya, hwnkhe Fevikwik, a Fevikwik ni sebe tei kora abo hwnkhe o sodor tei bwjano abo dam sticker dogan rok manthogo do. Abo thepakha, thepainai puila glass rok bo thepa naikha ang, haiphano puila khe DRL thepagra kha ta, ano taphano tong kolokma, abo norok paini khe sadi DRL white colour ni. Hwnkhe abo thepa phuru Fevikwik, abo Fevikwik ni sebe kora, abo bumung tamo swngkha pogwi tongkha, abo 778 da tamo hinwi bumung aboni swijak ta bokhongo, hwnkhe abo thepa phuru bo same wngkha, khulukna phuru wngkha hwnkhe bebakno ang to manwi no tamo sanai ani tongmung no hai do ang khulugo thepa wngjago, hwnkhe ang ekdom saimanya bo ani tongmung tang am hai ang khuluknai do, ah jaga no ani bisi mane gari bike o rang baio kwbang. Khulugwi nai mas kaisa, 2 mas, 3 mas, bisi 4 mas, bising bising hwnkhe ang khuluknai. Khulugwi nai kwtal thepanai. Am hai mang wngwi tongo ani life o. Am hai mang ang bike gari o khaijago hwnkhe khe abo bo same khulugwi nai. A DRL no khulugwi nai glass kaisa ang order mane paina mani kobo sticker dogan do. A glass cover RS o thepana hwnwi. Hwnkhe abo bo ang nono photo riwano ani vlog o dai. Abono bo same wngkha do. Khuluk khe ba Fevikwik chwra bai khe da, sitra wngkha da bisiri bwskang twi. Hwnkhe a glass no thepakha, glass thepai no tonwi no. Aphuru bo wngkha no wngkha. Glass thepa phuru bo same wngkha. Hwnkhe glass close thepai no wngya wngwi no mane abo selai thangkha ta, khuluk kha ta. Wachino line a mokol ni RS ni duita duita mo hai. O tabuk light a je projector light ni tola twi khe hai khe line tongo do, norok ang photo rikhe norok saiman thani boroni kok sai tongo ang. Pura sitrai thakhe blade bai ma rok sukha ang, blade bai rok sini rogwi patala rini last o spray paint khaima rwkha. Haiphano tei buro company ni heng chenai sila. Omo kaisa ang pura sak sak jolio, mane guys, sai lab kwrwi ang sak sak je naisilo. O tongmung tangwi ani dehero saimanya ang saimani tongo do, omo hai wngnai hinwi, haphano ang tang phekwi use khaijak hwno. Hinkhe RS no bo same wngkha, abo to tabuk kwrwi khe. NS no bo agi ang ek somoi hamjakha, tabuk body rok change khaikha ba tanki rok change khaikha abo ya. Hinkhe NS ni bo kaisa problem ang nokno video phunukgano do. Bas naidi. Bike o bo abono sticker rok thepna phano naiya khoi thepari. Iko oro mo je radium sticker hinjago. Omo bo same. Tabukno mono khulugwi ang tabuk uansugwi tongo je omo hai black colour matte ni colour no hinwi spray paint ta. Hai phano rwna hinkhe mo sama khulukna bari. Mo khulukna hinkhe tabuk sapung nangna pala tamo mo antojai haino kok ya, mane haino kak ya ta, tamo mo wngkha 2 number sticker no hinwi mano. Radium sticker hinkhe kichigwi phainai, kaham khe kak ya wngnai, pholo pholo mane mono hai khe sakha hinkhe eko naido, kagwlak bo kichik mang tongnai, kichik mang tongnai, kisa kisa khe hinkhe mo hai rogo bike bo tanki rogo ani experience sai tongo ta, ang to khainai jak onek, ek somoi ang onek bike rogo sticker thejak, amo khe sai tongo, omo hai o thena hinkhe mo hai body part rok thena khe wrap paper thepadi, mo hai rogo je jaga phano thepano hinkhe wrap paper hinkhe nwng in future o khulukna hwnkha hinkhe tei mo hai tei jamela wngya, tabuk khe ekbare kogwi phaio. Mo rok hinkhe bo kakya, tabuk omo kisi kisi thanai no, tai se wngya mono ang swkakna hin tongo, swkagwi spray paint khainani hinwi naidi tamo somosya. Tabuk je ang nokno bo sanai, nokno kaisa ang obo kaisa norok bo khwnai narak di, nong bo bike gari o sticker thena hinkhe jibbono radium sticker o thepadi, abo kaisa kok. Radium thepakha hinkhe tamo wngnai ang nokno ani video o phunugwi rwano. Nwng in future o eko colour phano nwng tabuk nini bike black eba white phano khaikha, je ja phano chikon mikon thepakha, nwng selainai alka phano thepana hinkha. A radium tei khuluk maya nwng thani, nwng je samung nangwi phano khulukna nangkhe nwng tei khuluk maya. Khuluk maya bolte bahai nwng tabuk kotorma khe thepakha, kichigwi phaisinai, ek hai ma rok sinai, abo tei khe kagliyo. Nwng rokna bari si kwlai thangsinai, hinkhe rokna hinkhe to nini scratch wng thangsinai. O phaikhe ang ani NS ni puila ne, ani norok to saima manya guys, ani NS hinkhe 125 si. Hinkhe obo bo same obo haino wngkha do. Ma rok suka. Rok bini ang to onek norok to saimana je NS ang bwswk tam rang swbai tongkha, koi bar sticker the tongkha hinkhe omo hai wngjakha. Aboni pore khe ang saimanwi radium sticker pura ta thepadi, wrapping paper thepadi, joto colour nini wrapping paper manthogo. Ani nomna o, mane ang uansukmani imano manthogo. Joto colour nini wrapping paper manthogo. Wrapping khe kisa dam bo nao, hai phano aboni thepadi norok in future khulukna bo khuluk manai. Tei am hai je radium paper hai bo wngya. Hinkhe koi same tabuk wngkha. Fevikwik kaisa ta thepadi guys. Ta kaisa phunuknai ang nongno. Lai bo kaisa le sikha mankha gari ni twi no. Jibbono gari o eba bike o Fevikwik use ta khaidi haisi. Ni life bo aswk bokhorok tungnai nahadi ko. Aro puila abo S7 ni kapar oro naithogo hinwi thepini mani he kogo hwnkhe waisa rijak thangphuru. Oro chwrai sogwi rikha, ang khe line line khe thepai jakmani ta. Hwnkhe ba thepai rikha ta Fevikwik rwi. Hwnkhe tabuk jokhon tei mwchangjak liya hinwi khulugwi upgrade eba swlaini hinwi khulukmani. Baksa kwchwk kak bai liya ko, nahari kwchwk kok liya, kwchwk kok liya. Bokhorok aswk tongkha, sak sak buna muchung thaka hai se. Naiyadi. Abo blade bai se khukma tongsio. Imo kaisa khugwi rwbaikha. Abo oro hupre series ka hupre se ma khayano je nomnao. Naidi komo kaisa khai rwkha, yang tongkho, omo tongkho kaham khe khainani. ACS nut bai thogwi ni pora blade bai rwjakmani. Sailap kwrwi kha guys, jibbono gari bike o Fevikwik ni samung testa khaidi ma khaya tongmani chao. Tini vlog khe moni nungnai. Eko abo joli unyai, moni kamo joli unyai, aswk khe joli kha, aswk khe joli kha. Oroni paper pupur khulugwi ribaikha, oroni mo ang nogo thepmani hinwi nai jora talingwi thaka do. Kisa o je ang agi ambient light thepmani amo bo same eko Fevikwik nangkha. Koboi kok santaka guys, nor Fevikwik rok motei tai mane tamsani permanent ramnai jat rok testa thepadi, amo thepai tongmani chao. Hinkhe ang oro agi ambient light no nukho na blue colour khe tongmani. Abo thepa phuru oro paper tongmani bwla, hwnkhe paper ni saka thepkha ambient light nosto wngwi thaka twi nangwi. Khulukha da, khulukha paper kichik thangmani kosom kosom tongmani hinkhe sitrangwi thaka hinkhe ang waisa paper naharwi. Aje kichik kichik tongmani, nukjagwi tongmani, bori nukjagwi tongmani, abono ang thepakha da, hinkhe jora tali hai wngwi sitrai tongkha. Hinkhe abono bo tini joli wngnai, omoni jari jotono wngbai khe ta, joli khe ba waising khulugwi rwbai khe tabuk naidi. Oro bwswk colour kaham ah, tai baire twi naidi bwswk colour sitrai thaka, tamo le iron tongo, chini nongno ang agini vlog o sajak, iko colour naidi, o colour naidi, o colour naidi, bwswk different. Hinkhe yang ni khe to tongkho. Sitrai tongma khe naidi ko tini rok bai mani mo bebak. O ukulok ni phunukgano do. Ukulok ni hwnkhe to tongkha ang black paper thepmani. Omo khe half ang full thepanai tongmani, mo tabuk ang khuluk bai sinai hinwi uansugwi tongo. Khuluk bai nai full thepanai. Oroni theka o jora. Ang mo thepajak tang khuluk kaham le jora tali wngkha, oroni theka oro alada, oroni theka oro alada wngkha. Koro nai different. Omo hwnkhe ang kwtal paidrop ni bisi din balgwi thepakha do o jora. Hinkhe oro hwnkhe o waisa thepa wngkha ba omo bai mo naidi. Yang sak sri sri yang pura ekdom original color. Naidi ani je abo ya da. Antenna thepamani norok ani reels rogo vlog rogo nukha na oro je antenna thepamani gari kaima phunuk sinai. Antenna thepamani bo same problem. Antenna mane nuk nuk mane sini abo eko dang dalo nangwi nai choi thaka hinkhe jokhon tei antenna kwrwi hinkhe tak hai mo Fevikwik si do, Fevikwik bai double tape rwi thepmani. Hinkhe mono tabuk mo tei kwchwk kagliye nwng swkang nakhe rong rong se swk bai nang sino tini tabuk rogwi nang hai kisa. Tei kagliya abo. Abono ang le situ tei si derajak guys, norok bo ta derajak de hai si abo sama sao. Jibono Fevikwik le gari use ta khaidi abo ang pura ani ang pura niji saimankha ani koita problem kha naidi Fevikwik tini ei koma bo. O glove box do naidi ko. Twi khe nugula. Aphuru ambient light blue color tong phuru ang oro thepmani mo hai kwrwi bwla bo. Iko mo bebak ambient light thepmani Fevikwik nang bai mani. Ma rok kha blade bai rok sini rogoi rok sini rogoi tabuk kisa nail polish phulwi mani naidi black color ni. Haphano iko sijago. Sitra ithai di bangkhe mo tabuk gari kwtal omo hinkhe mo sitra kha. Mo sak sak ang niji chaya khaino wngjakma kwlai kha. Morok naile ba bwswk sitrai tongkha. Mono ang tao uansugwi tongo guys. Spray paint painai. Rinai sinai tongo ta puila series kagoj bai kisa kisa khe huinai. 500 number ni series kagoj rok phano huinai. Sandpaper bai ta huinai waisano spray paint rinai sinai tongo. Hwnkhe mono bora hai khaini khe uansugwi tongo. Ta hamala ani chaya ni jarwi tabuk ang om mane erom ji sak sakno jolio guys. Sailab kwrwi kha hai si. Hwnkhe ani chaya ni, ani niji chaya mistake khaima bagwi no ang derajago. Hwnkhe yang rok beng khulugwi bai khe tini jologwi koro je kajaknai o ang black paper rwi tongmani. Oro thepai tongmani ta kak hwnkhe sitra hwnwi nai. Hwnkhe abo khulugwi bai khe abo khulugo matlab. Oro hasingsa omo twi khe hwnkhe gap swngwi tong sio. Oro hasingsa to torogwi nai sticker o chopjakma hai torogwi hwnkhe ang khulugwi ribai khe ta nahari oro tini. Ba ang thapor ma mani. Gari rok letra patra suna hinwi khaimani sujakliya. Ang se o samung o je abo AC vent no abo thebe da nahari korogo. Eko AC vent no thepamani abo khuluk tani sosok ler theka thasing se tuku ang. O mo ani yan hana thasingo gari side tan lai phuru Omni van babo chaka guri phuru kan gari sai thangma khe te hala. A sini nok bwskango gari berai rw khe ba lori di hinwi bo gari lori phuru bini tyre skid khai tongo yasa side ni. Hwnkhe ba yang rwsa bai khe tei hari ang tabuk khel khainai jak ang khe bagan thambor darsa khaina tong. Ses. Sailab kwrwi kha guys. Nangkhe de sitra mani mo tabuk mo ma susinai. Mati wano hini suliya ta level er thang khe ba dukan se sursinai hinwi tongo. Wansugwi biskango thangwi nai yang sitra bai mani. Obono tini ni vlog hwnkhe mo hai rok jibon ta khaidi ang sikka mankha hai se guys, kubui kubui sa wai se ani personal opinion rwi tongo nokno. Jibono ta thepadi hai se Fevikwik bai. O radium paper rok ta thepa twrwngni, thepa nang khe wrap paper thepdi proper ekdom khulugwi mano, in future nwng swlaina khe swlai mano. Uma. Abo sitrama sitrama twi nai nwng nai nai le ba bwswk khe se joli thango, o sak sak joli thango guys. Omo bo jora tali hai wngwi thangkha do ang thepmani hinkhe ang mono khulugwi ribai khe jotono olo ang khai rinai. Dukano thangwi ekdom proper khe kichik mane ekdom thepra khe thaske aphuru jora tali wngwi thangkha bara rok wngwi short wngwi nai nogo twi thepamani ba kisa sticker short kwlai thangkha hinkhe ba haini no ang khulugwi ribai khe jolimani bai yang ukulukni khulugwi ribai khe. Hinkhe naidi, norok bo jodi thepana hinkhe guys, wansugwi thepadi, nongni risk o thepadi. Sitra nai, radium paper bai Fevikwik rok nwng kon japha use khai tongo. Hinkhe abo nwng in future khuluknani wansugo, kwtai wngliya tai sai lab kwrwi kha si guys, hinkhe le nwng thwikya. So hinkhe guys, tabuk ang wansugwi tongo spray paint dana hari phaini kha hinwi spray abo 200 tega rok, 250 tega rok na o bisingo black color, matte black ta. Tamo khe omono ma rwsini mo tei mo hai khe rok tongliya le. Emni khe ang blade bai rok sini rok twi tini pura sapung hai nangwi thangkha do. Oso jora twi wngkha je aswk sijakliya, sansa khe ta. Tab thik naga ekdom sitrai tongkha. Abo to sailab kwrwi kha. Tabo rok sini rok khai rwkha hwnkhe to jokhon tei rok hwnkhe plastic part rok bo sitrai thangma kha. Abono wansugwi tongo spray paint da painai khe ani. Hwnkhe so guys, norok saimankha na spray paint jibono ta thepadi hai se, mane sorry, abo radium paper bai Fevikwik rok ta thepadi hai se. So guys, hwnkhe tini vlog jora nungnai. Jotono no hambai ani vlog nai tongma bagwi. Hwnkhe paiphlai hambai ma rwo ta. Hwnkhe nai tongdi next vlog ang khaina vlog rok thas thas khe tuwana norok kisa support rok phunukdi guys. Ani vlog jora nung sinai, bye.